Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Musa bin Abdurrahman Al-Masruqi qala haddatsana Ja'far bin Aun qala haddatsana Hisam bin Sa'ad. Yang ketiga ya. Qala haddatsana Zaid bin Aslam an Atha bin Yasar an Nabi Sa'id Al-Khudri qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza kana nalikane ana apa yaumul kiamati dina kiamat. Kok nak dina kiamat. Nada mongko undang-undang sapa munadin sapa tukang undang-undang. Wonten malaikat sing kan ngumumaken. Yen iku rupane pengumuman ala lital haqqo kullu ummatin bima kana ta'bud. Ala ilingo lital haqqo supaya metuki. Ala ilingo lital haqqo supaya metuki sapa kullu ummatin saben-saben umat. Metuki bima kelawan sesembahan. Kanat kang ana sapa umat tu tak butuh nyembah sapa umat. Falaya mongko ora kari sapa ahad nang suci kana kang ana sapa ahad ya butuh nyembah sapa ahad sonaman ing berhala. Wala wasananan ora ing reca, wasan iki wae berhala reca sami. Wala suratan ora nyembah ing siji gambar. Illa dzabu kecuali padha budalan sapa kabeh. Hatta ya tasakotu singgo padha gugur sapa kabeh pinari ing dalam neraka. Mun akhire ceblok kabeh ning neraka. Waya kalane cek kari sapa man wong kana kang ana sapa man ya butuh nyembah sapa man Allah ing Allah wahdahu hale sijine Allah. Karek wong sing nyembah Allah tok, tapi min barin saking wong sing apik. Iku nak luwat susah niku barin, tapi wonten sing maca birin, tapi nak luwat susah niku barin. Anane aidal bari, wong sing duweni apik. Wa fajirin lan wong sing ladhet. Wa hubbarati ahli kitab lan sisa-sisa ahli kitab. Sumatu rodu mongko nuli den tampilno, den pentokno, den ketokno apa jahanam neraka jahanam. Kaanaha kaya sedurunge jahanam usarabun ku fatamorgana, bayangan sing cek fatamorgana. Kok apa cara mriki sarep? Apa iki fatamorgana iki? Ampun-ampun to. Ampun-ampun. Baik. Yaktimu ingkang saling mangan apa ba'dua sebagane jahanam ba'don ing sebagian saking panase. Sumatut amoko nuli den undang sapa Yahudi. Payu kalau mongko den ucapna lagu marang Yahudi apa ngene, "Mapun tum tak budun, maing apa pun tum ana sira kabeh tak buduna nyembah sira kabeh." Kaya kulo nama apa padha ngucap sapa Yahudi Uzair ibnu Wa, kita nyembah Uzair. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah kadzabtum, goro sira. Mata koda orang ngalap sapa Allah min sahibaten ing kanca wedok. Wala-walatin lan Allah ora ngalap anak. Pama dzaturidun, mongko kale kaya apa kowe karep. Kowe saiki karep apa? Kaya kulo namung padha matur sapa Yahudi. Ae robana do pengiran kita. Go imna ngelak sapa kita utawa go makna ngelak sapa kita. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah, afala taridun. Boyo golek ngombe sira kabeh, ngelak yo golek ngombe. Tapi kaya dabu namung padha budalan sapa Yahudi. Hatta ya tasakotu singgo gugur sapa Yahudi pinari ing dalam neraka. Sing golek bani kudu liwat napa? Neraka lah. Dire ceblok. Tumatut among ngono den celuk sapa anasara pira-pira Nasrani. Payu kalau mongko den ucapno apa ngene, "Maza kuntum tak budun ke nyembah apa?" Payakul Al-Masih ibnu Wa, payakul mongko dawuh sapa Allah kadzabtum goro sira kabeh. Mata saudara ngalap sapa Allah min sahibatan ing kanca wedok wala jinan ora anak. Pamaza turidun, payakuluna Rabbana dominan kita gemak nang ngelak sapa kita. Iskina. Kula aturi nyirami panjenengan nak ing kita, payakul mongko dawuh sapa Allah afala taridun, mbok golek banyu sira kabeh. Kaya dabu namung kebudalan sapa Nasrani, kaya tata kotu namung gugur sapa Nasrani finari ing dalam neraka. Mon niku Yahudi Nasrani pun dicebok ning neraka. Kaya kok mongko ijek kari sapa man wong kana kang ana sapa man ya budi. Nyembah sapa man Allah ing Allah min baren sange wong sing apik. Baren aidal bari maksudnya. Wa fajirin lan wong sing lacut. Kala dawuh sapa rawi nggih. Utawi sapa Kanjeng Nabi, "Tsumma ya tabat dawahu lana fi suratin." Nah, iki rumono tenan iki sing mulai urusan wong mukmin iki. Mukmin sing lacut, sing sedengan, sing bulet, sing setengah bulet, iki pun. Oh kan sing ora mukmin sing neraka kabeh, kare wong mukmin sing bulet, setengah bulet, sing apik, pokoke niki. Barang ngono sumaya tabadda mongko nuli muncul, mongko nuli menampakkan diri sapa Allahu Allah. Lana maring kita fi surate dalam siji bentuk, siji surah. Tapi ghairu surati ora kok surah Allah alati surah ra'ainahu kang ningali ingsun hu ing Allah fiya ing dalam surah awal maroten ing dalam kawitane tempo. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah ayuhan nas. He manusa. Lahikot wis nyusul sapa kulo umatin saben-saben umat. Bima kelan perkara kanat kang ana sapa umat tak dudu nyembah sapa umat. Wa baqitum lan ijek sira kabeh antum ya sira kabeh. Wong-wong mau wis do anut pangerane. Kowe kok jedeng-jedeng ngene kene wopo?
Dadi iki tenan iki. Lha boten niki tak niki kitab iki ora ngarah sampean duwe, mulane tak fotokopi ke omah niki. Kitab niki niku Ummut Tafasir. Terus kula riyen nyongkone kula niku riyen tumbas kitab niki niku sause mbok kaji boten Mekah. Tapi jebule kula niku wangsal. Wonten tiyang mbok mergo ra dhuwit mbok napa walhasil duwe kitab 14 jilid. Niku ya sekitar regane mekale juta. Gus kitabku tuku aku ya ora iso maca, cangkemmu ora iso maca ora bokane ora Gus kudu dituku jare wah ya wis. Payah kok. Mboten keslop ben ora tani dhuwit jenengan ya aku bero kitabmu tapi gajare tep aku nggih mus kula untuk gajaran dhuwit lah ya. Niki tak warai carane ketemu pangeran. Dadi jemben wonten satu kenaipan gitu. Terus wong Nasrani pun marani sesembahane mlebu neraka. Wong Yahudi pun marani sesembahane mlebu napa? Neraka. Iki terus pangeran gawe pengumuman. Wong mukmin sing elek, sing ganteng, sing sedengan, sing apik. Kowe cek ning kene wopo kabeh sak anut pangeran, anut pangerane. Jadi kula ngenteni pangeran kula. Lha pas pangeran muncul saking gobloke muni nak ulah wapun. Lah aku kuwatir sampean ngono, mulane tak ulas saiki. Kula kuwatir pas pangeran muncul kowe muni napa nak udu. Itu saking kurang ajar. Makanya ini penting, nyembah pangeran kudu kenal pangeran. Suatu saat jadi kitab ini pun kalau umum norjen. Kitab ini kitab Tobari. Terus ketika Imam semua ahli tafsir itu sepakat Ummut Tafasir itu kitab Tobari, Ibnu Jarir atau Tobari. Itu beliau wafat sekitar 303 Hijriah. Jadi generasi ini pas sebagai Imam Sinten Syafi'i. Anggaran kitab-kitab pun Ibnu Jarir, Imam Tobari di ngarang kitab. Itu beliau ngarang kitab ini itu sekitar 30 jilid. 30 jilid, nggih sak jilide sak foto-foto ngoten terus kiai-kiai rata-rata maca terus tuku dalalan sing sak foto iku ora khatam paham. Lalu alhamdulillah 30 jilid itu sudah saya acak yang saya anggap penting untuk umat saya bacakan. Nggih, kula syukur sekali kula niku nggih insyaallah kula rencanane nggih kula khatam nanti mboten khatam lah mun kula acak. Artosipun sing tak anggap penting yang enggak ada di kitab lain itu saya tulis termasuk niki. Terus nanti itu jeng ben jenengan nak tengoro master, ya Allah itu sempat muncul. Cuma karena kita saking gobloknya, saking ratau kenal pangeran, kenali duit, kasus, macam-macam zaman pondok, BPKB, utang, pokoknya ngono-ngono itu, wedoan, pangkat, ngamun, macam-macam. Lho wong melarat sing tukang nglamun iki nyembah nglamun jenenge paham, nyembah kusuk, reng, kok sing didelok nak bunyi kedap-kedip nih. Dadi jape sing nyembah duit kena iku sedekah. Nyembah kelap-kelip itu malah enggak apa. Sampai wiridan nasib. Jadi Allah itu sempat muncul sebenarnya. Cuma ketika muncul malah naiknya mulai menapa naudzu napa? Naudzu. Hei umat kabeh marani sesembahan kowe kok teng-teng ning kene golek sapa? Kula ngentosi Allah. Aku iku Allah. Malah mulai napa? Naudzu. Lha sampean disampaikan. Lah lucunya pangeran takok ngoten. Lah buka kok tenan kok lek tadi piye. Lha lucu to. Wah Imam Tobari ki goro-goro. Boten iki tenan, tak buka kok tenan terus kowe rompi aja. Oh kok wae kertas Gusti, kula niteni Allah tenan mbek boten. Lucu to. Dadi coba nek Mustafa jawab pokoke kula niteni Gusti Allah tenan apa? Boten. Engko terus diktas. Wah kula jelas dulu. Medeni kok Mustafa ini angel. Angel, masih khusuk lah angel. Kau sing kenal pangeran wong alim, ora ono ning Quran kenal pangeran wong khusuk ora ono dalile. Niku penting, makanya Sayyidina Ali pernah ditanya sama seseorang, "Ya Ali, orang sehebat engkau apa pernah melihat Allah?" Jawab Sayyidina Ali enak. "Kaifa a'budu man la a'rif?" Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? "Kaifa a'budu man la a'rif?" Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Itu tidak masuk akal. Jadi menurut Sayyidina Ali orang menyembah Tuhan kok tidak kenal itu tidak masuk akal. Jadi seperti yang kita lakukan sekarang itu cara Sayyidina Ali betul apa? Betul masuk akal. Misalnya begini ini contoh paling mudah nih. Makanya yang orang hikam pernah bilang secara ekstrim, siapa yang tidak pernah mukasafah di dunia itu ditakutkan suul khotimah karena dia kenalnya Tuhan itu nanti keliru. Pas orang-orang master itu apa? Keliru. Yang Allah betulan dinaudzubillah, yang tidak Allah dikejar. Nah itu ceritanya wong kafir ngoten. Terus Isa itu ngaku Tuhan, terus pangeran menciptakan satu malaikat yang persis Isa. Terus ini dinut. Bareng dinut mayune ning aran neraka. Akhirnya kecemplung nopo? Neraka. Mungkin ujar ge ngoten. Mayu neraka akhirnya nyemplung blodro. Walhasil nopo? Akhirnya pangeran nggih pengumuman
ya tabagawa. Hadis ini sudah saya cek, artinya sudah saya bandingkan di Muslim, di Bukhari, memang tidak ada masalah. Memang matanya yang beda, tapi intinya sama. Ini hadis ini sahih. Sudah saya cek secara akademik di beberapa hadis 6 itu yang jadi mutamatil hadis. Itu sahih. Ketika Allah muncul itu, para umat, orang-orang sudah ngikuti Tuhannya, lalu ngapain kamu masih di sini? Saya nunggu Allah Tuhan kami. Ya. Saya ini Allah, jadi malah jawabin Allah. Terus pengiran tapi apian, ngerti nak goblok ya, jadi dimaklum. Oh, ya pengiran tak ada lucu. Apa kalau saya tuh, lalu kalau Allah betul muncul, apa kamu niteni jadi? Nggih Gusti, jadi pede jawabin apa? Nggih Gusti. Adiku monggo dipenggalih, jadi nanti sampean nggo persiapan nek orang-orang masar ku niteni piye supaya napa ora keblon. Makanya penting aja nglakoni wae. Apa roe tamanita soda ilahahu hawa. Jangan sampai menuhankan apa hawa. Nah, misalnya menuhankan duit, pangkat, popularitas, termasuk menuhanno aras-arasen. Iku yo penyakite wong melarat itu aras-arasen. Penyakite wong sugih seneng duit. Nah, jabat seneng napa? Pangkat. Aras-arasen yo penyakit. Wong turu yo enak, nganggur yo napa? Penak. Ana jare kanca kula sing melarat, donya curang. Foto-foto turu esuk nang sugih darani ra nganggur. Lah bedane apa? Lah dhekne turu tapi tokone buka. Lah aku turu tenan ra ono dibuka. Asline donya aku curang. Foto-foto turu sing sugih dihukumi ra nganggur, aku dihukumi nganggur. Nek jare nang sugih turu tokone napa? Buka. Jadi agak nganggur. Aku turu nganggur tenan. Ora ono sing buka. Ora ono napa? Buka. Mboten iki tenan. Kalau dikono setting cerita. Walhasil terus Allah masih tanya, masih baik. Apa kalau saya sebagai Allah memunculkan satu ayat, terus kamu kenal? Kata mereka, ya Gusti kenal. Wong munafik ngaku. Saya di dunia meskipun munafik, sesembahanku pangeran. Allah, pangeran ngetes. Ya sudah, kalau gitu kamu sujud. Wah, niku pas sujud niku kaku, awake niku topon wahidan niku kados blabak sing tunggal. Itu labil sekali ketika dia sujud malah geblak. Makanya Imam Tobari sebagai ulama tafsir dia nafsirkan ini di ayat ketika mereka disuruh sujud wa yutauna ila sujudi fala ya tatiun khosyiatan absaruhum tarhaquhum napa lillah. Jadi waqat kan yutauna ila sujudi wa hum salimun. Fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Bersamaan ngertos manane Quran. Memang dari awal Quran ngendikan fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal. Jadi malaikat kon mirip kabeh. Ya malaikat mirip kabeh itu urusanku pribadi. Mulai paling ngeri mergo ngadepi pengiran langsung. Fadzarni mongko ninggalo sira ni ingsun. Wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Malaikat sing tukang ngisap, tukang nyatet saiki mirip kabeh iki urusanku mbek wong-wong ngaku mukmin tapi ora jelas. Bareng ketemu wong munafik, ketemu wong macam-macam. Aku iki Allah. Dia sempat kenal, orang munafik sempat kenal. Ya Gusti, Engkau Tuhan kami. Saya tidak percaya kalau kamu menyembah saya betulan. Mungkin Anda menyembah saya karena riya, karena basa-basi, karena rutinitas. Enggak Gusti, pengiran ngetes. Saya kita tes sujud nih. Orang sujud, tiap sujud geblak. Tiap sujud apa? Lagi disebut waqat kanu yutauna ila sujudi hum salimun. Ketika ning dunya kon sujud, dekne ijek selamat ora sepenuh hati. Saya kon sujud gak gelem. Ya. Saya kon sujud napa? Gak gelem. Makanya ini dipakai nafsiri ayat tadi. Dipakai nafsiri ayat ketika mereka disuruh sujud wa yutauna ila sujudi fala ya tatiun. Mereka tidak mau. Jadi ini nanti dipakai nafsiri ayat itu. Khosyiatan absaruhum tarhaquhum dillah. Ayo sudah pangeran terus gampang niteni nih. Berarti sujudnya ada murni, sujud non rokok. Nah, makanya mumpung jenengan ini belum kena hisab. Tak warai ya. Carane sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud sebagai ngecap mboten. Gampang. Ini urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet nopo boten. Jadi ini mana cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah karpet ku halus dadi ora. Wah iku terus nakalan ukuran kok ngono iku ukuran opo. Ngeten kula warai iki. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Qur'an itu digunakan berkali-kali dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual mahdoh yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu.
Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, umir itu an asjuda ala sapati al-gumen. Kita ini disuruh sujud, ada 7 anggota tubuh yang harus napa? Sujud. Ini ku al-jabha, wal yaden, wal rukbaten, wal kodamen. Ala sapati napa? Al-gumen. Jadi mulai batuk, 2 telapak kaki, dengkul kalih, kalian kodamen. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya ma'atahamulin yasirin. Agak ditekan. Ora kuat, ora dipancat. Mulane nak kiai-kiai sing fanatik kok sujude muridé kok sikile angga-angga duduk dipancat goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe cepet ngecap ning dengkul lek napa sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Oh, macam ya memang orang fikih itu nambahi syarat ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Terus untuk jabha syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung baduke kena nggon sujud. Ya, baduke harus kena nggon sujud. Cuma itu udah harus baduk semua. Potong kiai semua nanti kamu moto nganti ngeten mboten niku gak bisa berlebihan. Pokoknya sujud lah ini. Nah, kula ora fanatik kula nggih biasa mawon. Pokoke cara carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu 7 anggota itu harus napa? Sujud. Ma'ata hamulin yasir ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal. Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Saya ada ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Orang melok rumah mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, orang melok ngatur pernapasane, paru-parune, ngerti-ngerti dikeloni, dapu, itu bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, engkau memberi musibah ke saya? Iku mesti pangeran janggal cek goblok, gue pas gue ra mbok takokno. Pasti lah mbok takokno, sama-sama janggal. Kalau kita sama-sama. Coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok game mripate bojo, game mripate anak? Apa alasan Anda punya? Aku yakin mlebu swarga lewat paham saya ini. Mengenai gunane ulama ben nerangno detail. Lu kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda? Anak Anda? Apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda? Jika kamu merasa punya. Tapi ketika hilang, kamu janggal. Wiwan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nak Allah sing duwe. Bojo mbok keloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong. Yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya pangeran. 20 tahun wae pangeran. Bareng diakatno kowe celek itu mbok aku wae. Bareng mbok aku wae mati mbok tuang isi. Kenapa Gusti kula sing untuk musibah orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat. Makanya wong sing roh Nabi tenanan tetep ulama, orang khusus kamu ngandel dulu. Engko kamu kok wis sama kira tak syafaati gak mesti swarga. Kulo sering ngomong. Kowe ku mau urun khusus. Tapi gak tau mikir agama. Mun kulo sering tanya ibu ning minyak kulo tok ati tenan. Kapan nih maksudnya. Tapi dia nape tobat gelem ngaji paham. Khusuk sing rutin gak Mustafa gampang ngilang. Cara ora dibuat tes itu gampang napa? Hilang. Lo buatan coba kalau sampai cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim Kabundut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi Kabundut, dan beberapa kali cucunya Nabi Kabundut, itu Nabi ngendikane, ya beliau sebagai manusia nangis. Tapi Nabi ngendikan pertama yang dijauhkan Nabi apa? Saya ini hafal persis hadisnya. Innalillahi ma'afuza, walahu ma'afuza. Ya manjane wae pangeran, awal-awale sing duwe pangeran. Saiki dijupuk pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik pangeran. Itu hebatnya seorang Nabi. Kalau Anda betul sujud untuk pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Kali saya kok punya jantung Gusti. Lo coba sampai naik cuci darah, lagi sadar fungsinya jantung. Jantung itu diubah 4 jam. Nak ora awake melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, nafas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, pangeran ke janggal, kuna Gusti untuk musibah kelotok liane bos. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil, pas duwe ya napa?
Gusti karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melu game mripat kok game mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula ora melu duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melu gawe, ora melu tuku, ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun. Lah anake jagal ngono apik tenan. Ora kok pas ilang baru napa? Iku goblok urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sampeyan rawan geblak nek kok sujud. Lho kok tenan iki tenan tak warai. Lho kula niku tak bila-bilani tenan. Mau buatan sombong, kalau tubat kitab niki niku teng Pasuruan niku saking angile golek wonten sing crito. Gus wonten Gus tiyang gadah kitab niki. Jenengan tumbas mawon. Bukan apa-apa, memang kitab ini menangga saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah itu mau beli. Itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah menghendaki lebih cepat. Lalah wong cerita, mboten jarak cerita. Gus kula niku ditafsir Tobari. Firasat kula niku jenengan saged maca. Dadi yo ora firasat yo tenan. Cangkemmu ngalim tenan barane napa firasat yo cangkem elek. Walhasil sapi itu memang masalah gitu. Makanya kula latih sujud maknane ketundukan. Mulane ketika langit bumi iku digawe tumas tawa ila sama wa ya napa dukhonun faqala laha walil ardi ya tawan tawakar. Qala ta atena. Jadi ketika pangeran gawe langit bumi dia ngomong ngene langit. Langit bumi ki arep aku pangeran nggih ngertos Gusti. Artine apa? Ya tetep kabeh-kabeh terserah jenengan, ora terserah kula. Mulane ki kudu manut aku, cek nurut cek kepeksa. Tauan awakara kowe nurut aku cek nurut sukarela cek kepek. Terus dari langit ke bumi. Sukarela yo kalah, maksa kehendak ngene apa? Kalah. Mulane dari langit bumi Athena to. Waduh nurut aku sing padha ora iso nentang. Athena napa? Amalan iku lho mbek jenengan. Kowe kepengin sugih ora mesti keturutan. Nentang kersane pangeran ora mesti keturutan. Atuk sujud wae. Atuk napa? Sujud. Ini penting kula aturaken karena kita ini sudah lama sekali bodoh. Kenapa kalau kita kehilangan itu janggal? Sementara kalau mempunyai tidak harusnya kamu canggih. Lo coba dalam hukum dunia untuk punya syaratnya apa? Kudu mergawe, tuku, dikasih orang, dapat hibah. Kita ini untuk punya di dunia itu repot. Tapi tahu-tahu kita punya jantung, punya paru-paru, punya sistem organ tubuh. Bu akoni WM, kapan kamu punya itu? Kapan ke tuku yang pangeran? Kapan ke untuk pengumuman ke pangeran itu dihibahno kowe, dikekno kowe? Kapan? Kan gak tahu. Di sertifikatnya jantung nggak betul. Di sertifikatnya paru-paru. Enak ngaku mbok WM. Bariku bareng ilang kowe protes pangeran wis mulane aku maca hadis innalillahi ma aqada kula nu nangis. Berarti nabi tenan ribet tenan. Kira ora paham maca ngono biasa ae. Mergo bingung maknane tok. Itu sujud. Itu hakikate napa? Mulane wong alim sing parek pangeran niku misale Mustofa sujud ping pindho, ambek kula mau cek akeh kula kan. Bodene salat pikir Ka'bah ping 1000. Mbek kula ora usah salat mikir apa cek mulya kula. Mergo dawuh Nabi wong alim mikir sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak taun. Paham ya? Padahal kula niku mikire ora trimo sak jam. Sedina 24 jam kula turu rata-rata 6 jam itu ndak mesti. Mau dipengno ibadah Mustofa gak kuwati ngono. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir tuh jitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula niku wis wong alim nggih. Niku tiap duwe pemikiran ku syukur tenan mbek pangeran iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho kowe nek duwe tanah itu janggal agak disertifikat. Kowe di sepeda motor ya janggal agak duwe STN. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, enggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Loh orang mesti WM ora ana buktine kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah. Utek kamu ning ndi? Mulai saat ini sing sujud tenan kok kudu tunduk. Lho soal jalo ngemis donga ngemis manane paham napa? Lho iku ape? Sing elek kan protes, senang ngemis ape? Pangeran ape seneng dijaluki. Saya kados kula niku, kados kula ngenten kiai. Ya nasib kula ora jelas gak apa-apa jalo. Gusti kula kadang-kadang nyuwun sithik mon Gusti jelas sithik kok misale. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya tidak pernah. Dengan jelas nasib ning dunia orang. Kalau orang kepengin dadi wong bodho. Kali nasib saya secara materi ku jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue anak iso aja repot. Wah, kula nu ndonga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gusti jenenge mati. Ya ora seneng cuma ning donya ora prospek. Ya ora seneng nganti seneng ati ya ora cuma ning donya mboten apa prospek. Misalnya kumpul wong soleh ngene gitu tuntune opo?
Kumpul wong dolim ora oleh, kumpul wong saleh ora jel. Untunge enak mati kumpul pangeran. Lane jare Nabi pas awake kabudut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Fadl. Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andai kan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian milih mana?" "Ya tentu ya Rasulullah, saya milih berteman Allah." Terus Nabi, "Saya juga demikian," terus kabudut. Jadi itu ya memang orang-orang baik itu begitu. Namun melarat-melarat kan rawani mati itu. Kalau melarat utangnya kayak kasusnya kayak tapi jenenge urip sumpah aja masyaallah. Entah cara berpikir Anda entah kayak apa saya tidak tahu, tapi itu faktanya, paham? Mohon kalau baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kami itu benar. Bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita semuanya wa Allah Ta'ala. Itu disebut di Quran walillahi mulkus samawati wal ardh. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kue terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh, guys. Basaria, susah oleh. Sama seperti ketika Sayyid Ibrahim kabudut, kata Nabi, ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. Wa inna bika lamahjunun. Sungguh Ibrahim saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, wala naqulu ila ma yarda rabbuna, tidak akan komentar, tidak akan ngomong kecuali sesuatu sing diridani pengen. Ngene iku, innalillahi ma akhadha wa lahu ma. Ini cara jalannya, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini penting kalau aturaken sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Buktinya wong munafik zaman ning donya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat atau gak loh langsung maksudnya ini. Mergo sujud ora tok ati. Wong munafik ning donya ora apa sujud. Tapi nanti ketika dites di akhirat sujudnya itu rai saya disebut waqad kanu yut'auna ila sujudin. Itu nanti ketika dikokor sujud itu tidak mampu, fala yastati'un. Maka terus tidak mampu. Lalu mulai saat ini latih, kalau sampean sujud. Ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah nak muji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, termasuk Mu'adz Abu Hurairah. Ya Mu'adz, kamu tahu apa pantangan api neraka? Apa ya Rasulullah? La taqulu athara sujud. Neraka iku rawani mangan bekate napa? Sujud. Makanya pangeran nanti ngendikane pangeran teng surat Fatah timahum fi wujuhim min atharis sujud. Jadi neraka asline pantangan, jenenge mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean iku neraka ra doyan. Malane gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Neraka doyan wae bener sujude. Neraka doyan dadi sujude napa? Lha jelas dhewe Nabi neraka iku ora doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Ngene ke sujud kudu mulai rambut nganti ngisor kudu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saya tadi. Sampean makanya tafakkur saat dan orang alim itu kalau berpikir 1 jam itu lebih baik dibanding ibadah tidak tahun. Macam pastikan bahwa semua milik kita milik Allah Subhanahu. Wong kula misalnya ape mati, misalnya kapan-kapan kula ape mati. Orang ngarah kula nangis misalnya Mustafa nangis orang ngarah. Karena ya gampang saja, orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon. Karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para pengiran itu, dukung. Ya Allah, Engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. So, saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal pada karo wong kelem, ono air tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam betul. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen. Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim. Jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburan ini bohong ini. Malah pangeran ngendikan fi dzulumatin salaf. Saya ini punya reputasi ngelola kamu fi dzulumatin salaf dalam kegelapan yang 3. Lah iya toh. Pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustafa ini wis gawa anak putune, gawa ngalor ngidul kudanan adol roti wis gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi. Mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. Bimbene sulfi wat bariku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan
reputasi sepanjang ini, masa sekarang kamu meragukan reputasinya pangeran? Mau perkara saiki ape dipendem, wah ning kuburan dhewean. Ambek sapa? Oh pangeran tersinggung. Cangkemmu lha kowe dhisik ambek sapa ngono, paham? Blok goblok lha kowe dhisik enggak ambek. To. Kowe ora usah takok ngono, iku ra mukmin jenenge, paham ya? Nang takoki, "Mos, kowe sampeyan mati mbek sapa?" Ambek pangeran Gusti. Yo petise sapa? Lah iku pangeran saking dukane ning gone Quran. Fadzarni. Darni maknane aku gak ro dhewean. Pokoke pangeran wis ngendikan Fadzarni iku serodok kudu ngamuk. Aku baro dhewean, malaikat tukang hisab barno aku mbek wong iki. Lah iku pangeran ngetes ngoten kok. Mustofa ki nak pancen ning donya sujud mbek aku, saiki tes kowe tak kon sujud. Ku nek iso sujud tenan swarga, nak geblak neraka. Wah. Gila dia, betul-betul. Lah cuma sing wong mukmin digeblak-geblak iku kok terus iku. Para nabi, para ulama, para wali dikek hak syafaat. Jadi para nabi, "Dong, sing tau ngaji kowe syafaati." Waduh. Lah iku ora gelem. Ora. Mboten iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah, itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta, tapi kayak tadi. Ya Allah, Engkau punya reputasi, ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu. Toh saya sudah bernapas, butuh gizi, butuh oksigen, butuh toh Engkau juga bisa. Bahkan Engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat reputasi Tuhan menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling enggak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Ojo sampai kaya wong kafir terus takok aida mitna wa kunna turabau wa idzam. Artinya ojo sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir mosok wis lemah iso ditangek. No, paham ya? Lah carane ra jagal piye? Yo memori reputasi Tuhan di masa lalu eling. Paham ya? Lha iku sujud, ngene iku jenenge napa? Sujud. Jadi sak utekem, sak pikiranem, sak organ tubuh, sak sel-selem. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik, kata Nabi nak donga, awa maj'al fauqi nuron, wa min wara'i nuron, sampai wa fi asmi nuron, wa fi mukhi nuron, wa fi sa'ri nuron. Jadi yang punya nur kita ini orang kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita wa mukhi punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarape penuh nur tauhid, nur sujud. Kan kula nak gejolokan mbek wong alim-alim, wong apit-apit rapati ngalim. Gus kula nu dalel 3 tahun. Tapi ngipi kula tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalel 3 tahun. Wah, kusuke sak boleh. Itu terakhir dalele sowan kula jarene kula potongane cek kalah ben jenengan. Karuan bekas. Karuan, barang karuan bekas. Itu dia tanya, sirinya apa? Ya sirine aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan siri rahasia iki barang karuan mbok omongno. Yo karuan gawe nabi nak nyingkire wong alim tak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak tahun. Lah kowe kan lagi 3 tahun yo adoh. Swidak tahun ora banding malah lagi opo 3 tahun. Wah aku cangkemmu lho kok ngerti. Wong ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke suwanrene yo ora ngongkon om. Yo mesti terang api-apian masalahe opo. Tapi yo jagal tak mati-mati. Karena orang alim itu kalau berpikir itu gitu. Berpikir itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding sing ora sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi, orang munafik ya sujud. Malah imamnya kanjeng Nabi. Orang munafik nak sholat zaman itu imamnya sinten. Kanjeng Nabi, Radri Mustafa. Dene ku makmum mbek kanjeng Nabi pas ihdinas siratal mustaqim si maca Nabi. Wong munafik yo muni amin. Ayo oke. Tapi karena mental atine munafik bosok mbok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti nek Nabi donga ihdinas siratal mustaqim wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobot mergo atine ora sujud. Paham ya? Makanya nak sampean kepengen sujud bener, dimulai cara berpikir yang benar. Ya Allah, saya ini tidak pernah janggal. Kenapa saya istilahkan ini jantung saya, istri saya, anak saya, uang saya, harta saya. Kok saya tidak punya bukti punya.
Sertifikatnya jantung kamu tidak punya kan? STNK-nya juga tidak punya. Surat jalan ke keluyuran yang bumine pangeran apa nganggo trayek. Aku wong Rembang untuk Yogyo penganggo trayek. Oh enak ya, kuyar-kuyar tuh dindi. Usu-usu kayak bebo ngaku Mustafa santriku kok penak. Tinggawe Mustafa sapa tak aku santriku. Lah Mustafa lah apa ngaku aku gurune. Aku ya ora ora padha ae. Padha ora jelas. Mana buktinya? Misalnya aku takok mana buktinya aku santriku. Ora dibuktine loh. Toh kamu nyaman-nyaman saja dengan merasa punya. Tapi pas diambil bengok. Oke lah, susah itu boleh basariah, tapi ini kalau terangkan. Man kalau nganti saat ini jadi ulama sering nangis. Kenapa teori sujud itu tidak dibesar-besarkan? Padahal inti hidup itu sujud. Siyamahum fi wujuhim min athari. Dan dawe Nabi jelas, anar la taqul athar sujud. Neraka itu pantangannya mau mangan athari. Jadi normalis sampean gak mlebu neraka. Kok ora dulu. Wae normalis sampean gak mlebu neraka. Makanya Quran kalau muji-muji sujud tak ngamek. Astajidun, mesti disebut dhisik wong-wong sing napa su. Ketika ana wong desa sowan Nabi ya Rasulullah, saya ini ingin masuk surga. Jawabannya Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Bukan apa nembus warga bareng mbek aku. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujudem sing akeh. Lah nek sujud salat 5 wektu ora akeh to. Tapi nek wis sujud kok wong alim per detik per menit sujud. Ya per detik per menit napa? Sujud. Ya nak kuat yo niru aku, nak ra kuat yo kepengin niru. Tapi nak syafaat yo jajal sik lho, wong ngel-ngel wong. Enak iki syafaat. Mboten aku ra suwe-suwe ra mentalok wis tak. Suwe ra mentalok. Ya suwe sakit. Tawane ngaji yo wis suwe, masih ora jelas. Ah, Abdul Qadir malah luwe mlete meneh. Mlaku-mlaku ana kuburan nangis. Dene jarene, kenapa iki nangis? Jare, iya wong iki disiksa aja. Bareng Abdul Qadir marani kuburane, ya Allah ini pernah sowan saya. Kudu ora kena disiksa nate sowan kula. Terus langsung ra bengok-bengok. Dadi sekedar sowan Abdul Qadir. Tapi nek aku mau penahan sowan. Wah, mati aku mendapati Abdul Qadir gak. Mun kula Fatihah boten sampe kotor wah kula boten saged kudu ngaji. Enak tuan wong alim digo tuan. Ono dolem. Wong alim ya tukang mulang, wong alim digo napa? Bangune tobit gambar wong. Mun iki penting kula aturaken. Jadi makna sujud itu ketundukan. Sebab itu langit bumi darani sujud. Srengenge maca posisine dhuwur nggih darani sujud. Rembulan senajan tone dhuwur darani sujud. Karena hakikat sujud itu ketundukan terhadap kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah cuma ekspresi fisik misalnya kayak kita sholat itu ada aturan-aturan fisiknya, itu tadi misalnya ada 7 anggota tubuh yang kita sujudkan. Tapi hakikat sujud itu lebih dari itu. Itu yang ritualnya. Ya, itu yang nopo? Makanya ketika Abu Bakar itu dikatakan Nabi Abdulun Nas, itu banyak sahabat yang ibadahnya jauh di atas Abu Bakar. Masalah tahajudnya, qiyamul lailnya, puasanya. Ketika bertahun-tahun begitu, tanya Nabi, ya Rasulullah, apa sekarang orang terbaik masih Abu Bakar? Ibadahnya sudah kalah dengan saya. Itu sahabat itu lucu-lucu, kita kotor. Dari Nabi tidak. Kamu dan orang sedunia dengan imannya dibanding Abu Bakar itu masih menang Abu Bakar satu. Kenapa ya Rasulullah? Jadi mawakoro fi qalbi. Dia prinsip ketuhanannya sudah mantap. Jadi mawakoro napa fi qalbi. Jadi nyanyi aku mutus kabutan. Kadoan cara wong napa? Wong 3 tahun gak nyanyi. Tak omongi. Kudune ora 3 tahun dalah ilmu. Nak nyanyi aku swidak tahun. Iku wae mau banding sak jam. Banding pinten? Lho boten nanten tenan. Nak ulama njen mandi tenan. Mboten nanten mandi. Saya hingga detik itu masih belajar ihya. Saya itu punya ihya entah berapa sampai lali. Sinaune khatam piro nganti lali. Saya akhir-akhir ini semenjak gak melarat teman-teman niku punya kitab pegangan tuh minimal 3. Saya itu punya ihya itu yang dulu saya pakai pelajaran sampai rusak. Terus saya beli lagi cetakan DKI Darul Kutub Ilmiah. Kemarin tuh ada edisi ihya yang komentatornya itu para habaib. Termasuk Sayyid Abdul Al-Haddad, Rotibul Haddad itu yang ngarang napa Rotibul. Jadi saya itu punya ihya itu yang disarai wong alim non sayyid.
sing disarai alim sayyid, sampai sing disarai aktivis. Ngono kuwi bedane akeh. Saking seneng saya sama Imam Ghazali sampai wah kalau sampean ora kebayang. Mesti sampean mikir ada dua mereka rugi barang entek cara wektune sampean. Nah ini bukan saya sombong enggak, biar sampean sadar kalau sudah merasa ulama, itu harus tanggung jawab di depan Allah. Dan daripada saya berpikir sendiri itu saya tidak yakin benar, saya ikut berpikir ala Imam Sinten Ghazali. Makanya dulu bapak saya itu ngijazah saya begini. Pak, kowe nak Fatihah kok niate mamang. Ya Allah saya baca Fatihah, saya punya niat kayak niatnya Abdul Qadir Jilani. Saya baca Fatihah punya niat kayak niatnya Imam Ghazali. Ternyata Imam Ghazali itu juga meriang ngadepi pangeran. Ya Allah saya Fatihah ini punya niat kayak niatnya Nabi Muhammad. Wah, ya curang. Jadi itu betul. Saya ini suka tua sadar. Ternyata isi HDW juga berat. Ini bener Mbak Khalil Bangkalan. Ini sangat pede dibeli meriang. Ya karena orang mati. Ini cerita nyata. Mbak Khalil orang mati. Misalnya coba nak 20 tahun lagi SD sering mati. Misalnya coba mati. Dulu kan Fuadin mati. Ayo keselen toh. Ya iya. Mulai tahun 10 tahun. Gentenan. Saya kan tak zian ini anaknya sunat. Coba nak mati lah. Lah iya. Orang sama mati. 10 tahun nak amin. Rutene ra napa? Engko nek umur sithik 70 iling-ilingan, kancaku karek sira. Terus cerita putune, karek aku tok, Cung. Karek mbah tok liyane wis do napa? Mati. Ya itu Mbah Khalil Bangkalan itu ana murid-muridnya mati. Saleh Mustafa mati, Gagal Bino Fatin kan keselen tuh. Jadi takziah. Ya mesti aku kesusu yo. Pokoke nak takoki pangeran, takoki malaikat mungkar nakir muni rombongane Mbah Khalil, kira tak jawab. Mergo dhekne mau nalkin marab buka manabiuka wa madinuka. Suwen yo dadi. Daripada kesuwen itu wis pokoke kandhani yo nak takoki mungkar nakir kira rombongane Mbah Khalil. Engko misale nggone Fatin, wis Mbah Khalil. Ya sing Soibul Bait kan mangkel kan. Iya karepe Mbah Khalil diundang tenan-tenan. Ya ngono tok. Nah ternyata suatu saat kan kon jawab ketua rombongan tuh. Pikirane wong akeh yo kejawab Mbah Khalil tuh. Ternyata bakal pas rumah ketemu kancane Habib Konco kan gak wani guyon, Den. Jenengan kok pede, jenengan wani sangat bukan. Ya aku lah kan tadi ketua rombongan, aku jawab Nabi Muhammad. Aku lah kan tadi apa? Ketua rombongan. Ya, nak mungkin nangkir kan sini Muhammad meriang dah. Mungkalah Abdul, kalah napa? Nah, itu disebut yaumana tukula unasim di imamihim. Jadi wong kabeh sampeyan dipanggil lu nganggo ketua rombongan. Kowe ora iso mesti ketua, ora iso abot. Ora level ora nopo. Mulane wong kon maca selawat maksude ben tetep duwe ketua rombongan. Muga selawatan ditampa Nabi dadi ana daftare. Ana napa? Sekali ra ditampa kan gak ana daftare. Mulane suatu saat ana wong lomo ini kisah nyata. Ada seorang dan ini pas butuh ya, bukan bisnis. Saya ulang lagi, ini pas butuh, tidak bisnis. Ada seorang syarifah, masih cucunya Nabi, dia itu kelaparan. Dia kelaparan, walhasil dia itu minta sama seseorang. Ya Fulan, saya minta uang, saya ini sudah 3 hari tidak makan. Memang benar-benar dia kelaparan. Si Fulan tadi menjawab, apa bukti bahwa Anda cucu Nabi? Kebetulan syarifah ini lupa silsilah nasabnya. Ya saya tidak punya bukti, terus nggak dikasih. Orang ini terus, untungnya orang ini setengah kiai masih diingatkan Nabi. Suatu saat dia terus ngipi di Roro Mahsar. Orang sibuk kayak apa di Roro Mahsar. Terus dia ketemu sama Nabi. Ya Rasulullah, semua orang itu bingung minta syafaat engkau. Saya ini umatmu. Nabi jawab, apa buktinya? Dia bangun golek mergo. Bukan Nabi dia tanya, apa buktinya? Ini masih mendingan diperingatkan. Wah, apa kapok tenan den bodoh. Nanti kita kira orang bukti nih loh, sak santriku. Kudu golek bukti Gusti. Kan saya kan tidak mengeluarkan sertifikat. Jadi kalau sujud Anda tidak diterima, artinya ra ditulis ning notaris Tuhan, paham ya? Mulane syarat ibadah ditampa ana kira mangka tidin ya'lamu nama taf alun. Kudu nganti ditulis. Jadi syarat ibadah ditampa kudu nganti ditulis. Untuk sampai tulisannya sampean bulet-buletan setip-setipan. Lho nggih ngamal wong ngeten misale sampean saiki salat ikhlas. Bariku kecampuran riya mbek malaikat dibuset. Bar sedekah bariku udan-udan dibuset meneh. Bariku bar sedekah pamer dibuset meneh. Mulane disebut Quran la tu'tilu sedekahatikum bil manni wala. Iya ana catetane tapi catetan dihapus busok dicorek.
Aku kan laporan itu tidak tetamu. Paham? Makanya pangeran sering ngendikan wala tubtilu amalakum. Ibadah itu juga batal loh. Misalnya sedekah batale bil manni balas. Begitu juga mulang, itu batale orang mudah-mudah. Mulane termasuk sirine kena apa kalau ulama ra seneng diswani, ra seneng kenal. Tak kenal karena ora udat-udat. Jadi kabeh ulama distrik. Yang saya tiru dalam hal ini Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri itu ulama yang enggak mau kenal santrinya. Mulang ning titik tapi syaratnya suatu saat dia kecemplung sumur. Saya pengira dia lucu. Ulama gede kecemplung apa? Oh, saya pengira dua seni. Mulai separuh ada di Imam Sufyan Ats-Tsauri, tapi mungkin sampai 2/3%. Dan arah kenal kan gak kepen udah kenal orang udah piye. Gimana itu kenal kalau elek-elek itu kenal gak Mustafa itu kadung takdir napa? Ayo bareng kecemplung sumur itu didelok wong akeh wis kayak pengumuman ngene kan sumur ning Arab ku ning itu teng Irak ya bae. Sufyan Ats-Tsauri ini guru Imam Malik termasuk tiang top. Imam Syafi'i di murid Imam Malik. Imam Malik punya guru Imam Malik. Imam Malik punya guru di atasnya lagi. Termasuk sinten Sufyan Ats-Tsauri itu populer sekali. Dan ini didelok wong akeh. Dia itu lama terkenal. Enggak ada hadis Bukhari Muslim yang tidak menyebut sinten Sufyan Ats-Tsauri. Niku cek ngumumno. Apa di antara kalian tuh mau nolong saya semua? Iya ya Imam. Tapi hal minkum mayasmaul hadis. Apa di antara kalian pernah ngaji saya? Semuanya pernah. Kalau begitu saya tidak mau. Berkau khawatir tak ditulung aku jadi opai dia mulang nopo. Modal kalian dulu. Boleh wong kira tahu ngaji dia kakelan. Berkau sak kawasan gue tahu ngaji. Sore melarat ra karuan. Lu wangelan, akhirnya ono sing mulo wayu golek liya desa iku wangelan. Kowe tau kenapa sobat mboten ah ya beneran. Mbak Sofyan wah kula biasa ora tau kasih jenenge kan ora kenal. Berarti kan wong krono boyo krono pangeran ora kenal jenengan. Yo terus gelem. Tapi cara semana sampe dia urip tak goblok. Tapi sing golek tapi para Sufyan Ats-Tsauri urip tanya. Tapi segolekno tiyang niku satu jeneng. Doa. Tapi wis kabudut saiki dene swarga wis mbok. Tapi sampe nek ketemu tetep tak takokno. Lah Sufyan Ats-Tsauri dalam mazhab ini itu diikuti Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin. Ya, dalam kitab napa? Imam Ghazali itu mazhabnya Syafi'i, tapi dalam masalah murid dia ngikuti Sufyan Ats-Tsauri. Dan itu yang saya tiru. Cuma aku ya tepaan ono sing kenal Mustafa Barang Mustafa paksa. Ora dikongkon moro-moro. Jadi gue senasib padahal ora karep ku. Iya karep beda iki. Sufyan Ats-Tsauri itu diikuti Imam Ghazali. Makanya di Minhajul Abidin itu Imam Ghazali menerangkan, jika Anda punya penyakit hasud sama orang mukmin karena kamu vonis medit atau kamu vonis apa, maka kuncinya satu, kamu jangan kenal. Misalnya ke Pak D, Pak Lek, konco, kowe nganti ngukumi medit karena apa? Karena kenal. Sampean tahu uangnya situ 1 miliar, tapi ngekek gue mau 5.000. Sampean tahu dia punya mobil 3 nyileh ora oleh. Kamu kenal karena kamu tomak. Karena kenal kamu tomak. Kalau tomak terus punya kriteria, nak gangge duwe akeh mbok arani medit, gak jadi mobil mbok arani medit, ketemu rata kok mbok arani angkuh. Padahal mungkin di Jakarta, di Surabaya, di Medan banyak orang yang lebih angkuh, lebih medit. Tapi karena kamu tidak kenal, tidak pernah menvonis kan? Karena tidak kenal. Makanya Sufyan Ats-Tsauri ketika dia tanya, kenapa Anda, kata Nabi kan orang disuruh banyak kenal orang, tapi engkau kok kebalikannya. Ya berkena kenal terus kecewa, nak ditektir kenal ya Allah. Jadi kalau sampai ini tektir, nak tektir lah, nak maksudnya tektir kenal ini oleh. Makanya saya itu tidak mau, meskipun kalau kiai populer mau organisasi, organisasi orang sisape, berpaham gitu. Tapi nak tegir kan mana hisab pangeran. Sing kula pengen kenal Mustafa ke sinten to Gusti. Karena kan enggak lewat organik. Makanya saya punya teori. Ini misalnya gelas saya sering ditanya sama kiai-kiai di Rembang. Gus, kenapa Anda jarang silaturahmi buat nate tindak? Juga enggak senang ono tamu. Gelas tuh kalau rawan bentetan, ya jangan jejer. Karena rawan bentetan. Sama seperti kita sebagai kiai mungkin punya istiadat yang beda dengan kiai lain. Itu kalau sering ketemu malah rawan geser. Tapi kalau tidak pernah ketemu kan ya sudah. Lana amaluna walakum amal. Ya sudah. Makanya ini siri saya kenapa sama. Lu tuh banyak lu santri-santri sarang yang dulu ngaji saya itu kalau kolnya bapak itu minta undang sampai nangis.
Lagi legus khole bazuber khol sarang jenengan ngundang khole apa jenengan kok jenengan mboten ngundang. Kak dosa teko. Bukan apa-apa. Saya merasa ada siapa-siapa. Itu sampai nangis, semua suara saya tuh nangis. Mbok kula nak khole apa jenengan juga Kak. Itu sampai orang sing ngakali. Acarane dibarengno ning Rembang, mboten dolan Gus mampir. Bukan apa-apa, ini sebetulnya ilmu ya. Ini memang kalau kita terlalu kenal mungkin banyak target. Ngaku murid kok gitu-gitu saja ruwet. Jadi kita juga punya trauma sama orang yang kuper, yang ora gelem kenalan, tapi juga punya trauma sama wong sing kenal terus diorganisasi, terus ngasih lo duit jadi pundi-pundi uang itu juga saya khawatir. Kira aku dewa nataku, tapi sama tak dudono. Biar kejanggalan sampean pada saya itu terjawab. Tak pikir sampean khusus nunggan, nah aku di alasan itu. Tapi kan tetep ora paham, hanya ora tau mulang, ora tau sinau. Itu supaya sore wis gak keceplung sumur. Agar wong penulung cek. Hal minkum mayasmaul hadis minni. Apa di antara kalian pernah ada yang ngaji hadis sama saya? Ya siapa? Kuluna pernah. Kita semua Idan saya ada butuh. Mau tenang ditulung. Wah akhirnya mau tuh. Golek wong sira ono kenal akhirnya gelem. Mergo ora tau ngaji deh. Tetapi cara mengenai sebentar tak takonan suara. Tapi sing goleki tetep santrine. Piye kira-kira jape dhek ku piye? Paling ngene cangkem murah. Tapi terserah kau. Ya kan, ya kan gak mungkin apa Mustafa warga bukan. Kan diwara ulama-ulama ngoten. Lah apa gejolokan opo ulama ndak gejolokan opo. Totalan duit rapat di duit. Paling cocokan-cocokan ngoten niku. Itu Imam Ghazali ngikuti itu. Karena Imam Ghazali sadar di era beliau Imam Ghazali lahir tahun 450. Kapudute 505 Hijriah. Nggih, kula baleni malih iki. Imam Ghazali lahir tahun 550, kapudute 505. Itu era-era orang-orang hebat. Itu wis ana drengki. Imam Ghazali pernah jadi rektor Nizamiyah. Itu diangkat oleh presiden namanya Nizamul Mulk. Itu sudah banyak yang drengki karena kumpul orang mesti dia difasilitasi namanya rektor. Di Baghdad itu dulu sudah masih. Dia akhirnya minggat, gowo timber tok dom jahit, minggat ning Allah. Ya dia kalau ditanya, jenengan mulang ku ana manfaate akeh. Jabe dene ya tapi madharate akeh, wong hasud wong drengki. Tapi jenengan kan manfaat. Nek aku ngrasa manfaat malah ra manfaat mergo ilmuku pangeran. Aku nek ngrasa manfaat malah gak manfaat. Pokoke sing kang ngandani dibantah. Mungkin wis kenal pangeran wis dikandani. Akhirnya sing takok aku atir takok. Lah kok dibeto tiba. Mergo mingate mau tiba betul jahit. Betul gem jahit lho, gem. Mane kula tentas kula sing ana ya gem niku tak kok Imam Ghazali. Kula nganti sakniki nak sarung kula sing bedan niku tak jahit ya. Kok sing kaitan go salat nganti saiki tak jahit. Kenapa betul timba? Ya mergo mulai pangeran, butuhku suwan niku pangeran mau salat tok. Salat itu butuhe banyu. Banyu kaitane mbek timba. Dadi aku nggo timba tok, mergo butuhku ning alas mau. So kok betul dong, sarangku mau cerita, nah saya tak jahit. Ya itu, seminggat di hutan, terus dia ngarang Ihya. Ngarang Ihya, ngarang Minhajul Abidin, semua kitabnya beliau itu dikarang di hutan. Tapi hebatnya beliau, meskipun ngarangin di hutan, beliau tetap ngarang muamalah bil khalqi. Misalnya kalau sama istri baiknya kayak apa, nak ketemu santri kayak apa. Maksud dia ya bilang, nabi santri sing apik, sing halus, bojo sing halus. Jadi dia ning alas, urusan mbek wong. Tapi dia tetap ngomong begitu. Ya kan lucu tuh. Nah, sebenarnya dia minggat di alas itu trauma. Ini kalau nanti cerita tentang mriki. Beliau sempat iktikaf ning Masjid Aqsa. Tapi dia rektor populer sekali. Pas iktikaf ning Masjid Aqsa, dia gak ada yang tahu kalau dia Imam Ghazali. Ya namanya wong soleh kan iktikaf itu ning masjid kan orang ini klub. Dia tetap ning masjid. Kan kamu gede ning nggon wisata. Bareng pas dia bebo melok ngaji, pokoknya kepen dadi wong awam. Ternyata si ustadznya yang mulang itu dia muni Qolal Ghazali. Sedikit nyebut Qolal apa? Itu Imam Ghazali ada di situ. Waduh. Meriang deh. Wah, nak aku itikaf ning kene suwe-suwe konangan aku Imam Ghazali bar terus minggat lagi. Jadi dia minggat di hutan sebenarnya dari beberapa pilihan. Berkali-kali dia minggat di masjid. Ternyata guru-guru di situ pegangannya Qolal. Nang kula sak kula nate ngalami bolak-balik. Kula biasa nganti sak nitong pasar. Kan iki Nur Salim lho sing alim jenenge Gus Pak. Jenengan kenal iki kok itu kula. Waduh. Wah, maten. Geng kertas ngono ya. Lah jenengan apa ada waduh. Jenengan kok aneh-aneh mboten urusan kula. Karena saya memang enggak pernah pidato, hingga detik ini enggak pernah pidato. Saya berkali-kali. Nganti saat ini sering kalau badhe teng sarang kan sering ngebis, sering nggo mobil, sering. Pas ngebis sering diceritain.
Anak kula sekolah teng Sarang pun alia, ya alhamdulillah pun ngalim dia meninggal. Padahal gurunya itu saya. Pas saya ke situ tuh mau mulang. Bareng pas jalan dia mau ke madrasah bareng belajar apa itu budi badine di madrasah. Bareng ketemu anak-anak sudah nyucup kula. Mas, jenengan iki Gus Bas. Kados singkir. Wah, makanya. Itu saat saya aja ngalamin gitu, apalagi imam itu. Gus, itu tidak ada yang kenal di Palestina. Semua kenal Kolal Ghazali, tidak tahu orangnya. Gak ngerti orangnya sedang itikaf. Ya wudu, cara saya turun isor beduk lah kemana kemulan terus ngerti. Wah, cara saya ini. Nah, ini hanya amar sepanjang ini. Oh, orangnya aman. Kowe ora bodoh, pancen bodoh tenan. Kulo nu de kanca niki kisahnya. Kulo nu de kanca niku mulai mondok niku puluhan tahun kalian kulo. Kulo ora alim, kok senengane dukun. Bete senengane apa? Dukun. Orang alim, nanti saiki nyai orang alim, jadi tetep orang alim. Iku tiap ana wong takon, sajane kulo ya iso, tapi wedi riya jadi ben dijawab Gus Ba. Wong kula kurang ajar. Ya kira pertanyaan angel-angel dene. Sajane kulo ge saged, tapi timbang kulo kuwatir riya, pamer iki kesane dijawab Gus Ba mawon. Lu nganti saiki citrane dadi ikhlas. Gara-gara oleh kurang ajar. Santri itu kuat ada. Tapi di sana paling mau takrib. Menurut aku hukum bulat tidak itu raiso. Orang raiso rombongannya gak tuan aku. Nih Gus Badi tangklet. Jadi aku lagi sakit tapi beti nopo. Ria. Kurang ajar. Nah pada saklat gimana mawon bae kulo. Wah nganti saya. Sing salam tablek yo Dek, sing mulya yo Dek. Nganti saiki mumate nang ngelem. Insyaallah tiyang kok ikhlas ngoten Gus. Latir ikhlas buahmu. Buento sih. Jadi kita warai, kita bodoh kita ketemu bodoh dari saat ini kulo tak. Tapi mesti pak. Semaan yang ngono kira misalnya rapatilanya. Kulo mau coba mas tajud mawon. Mau semak wong bulet tenan banyak. Paham ya, jadi ini kulo peringatan jenengan. Jadi nak sampean kenal tiang niati silaturahim. Silaturahim bagian dari sunnah Rasulillah. Tapi nak ra kenal wong niati ngilangi hasud drengki gedeng. Mergo wong drengki gedeng hasud mesti krana nah. Jadi agama itu senengane melihat dua sisi yang baik semua. Nak kenal niati silaturahim, nak ra kenal niati ngilangi sifat ya, karena orang itu bisa benci, hasud, tomak kalau nah ini Imam Syafi'i itu lucu. Saya berkali-kali punya kitab yang Durrus Syafi'i. Itu hanya nasihat-nasihatnya Imam Syafi'i. Nak nasihati dipek menang itu. Mau rata-rata ulama iki kados kula ngeten. Iki cangkeme elek-elek tapi apik. Ana muridé cerita. Ya Imam Syafi'i, saya ini punya tonggo gedeng kula, sepundi. Man asa ilaika faqat atlakoka. Wong ngeleki kowe malah enak to kowe bebas. Ora ngara utang kowe, misale kowe mobil mbok selip yo pantes wong ora seneng ku. Misale kowe digawe ra berkat yo pantes wong ora seneng. Terus Imam Syafi'i nak ngomong penak. Saya tahu apa lapannya. Man asa ilaika faqat atlakoka. Wong elek mbek kowe iku merdekakno kowe. Iya lah, misalnya kowe ketemu aku go mobil gak mbok deki ra pantes mosok mbek Gus Bak ra dideki. Misalnya aku mas sepeda motor Mustafa Kuduana suka nyeben tetep tak deki to Mustafa makhluk iki aku kenal. Tapi nak Mustafa terkenal tukang ngrasani kula ngelek-ngelek kok solid mereka. Lagi Imam Syafi'i nang ketika ada sepeda. Man asa ilaika faqat atlakoka wong ngeleki kowe malah kalau ke wong kiai apal Quran atau kiai kan rata-rata ono sing gedeng malah penak to bebas jambatan teman. Nah, lah nek sing apik iku lho, sing apik iku ya dibagusi. Bagusi wong perintah Kanjeng apik sedanten, ya apik kabeh, menyang pangeran gawe iku apik kabeh. Cuma kowe utekem iso nampa ta ora. Terus muridé nih antal imam jenenge imam tenan. Lah kula nganggo mantap sing ngoten ngono, pokoke enak. Ana ditakdir kenal, misalnya kalau Mustafa kan ditakdir kenal, anggap aja silaturahim. Nah, sing ditakdir kenal ngilangno hisab. Karena kalau tidak kenal itu tidak ada tomak, tidak ada hasud, tidak ada memperbudak. Ini podo enak, pun aja itu jenenge sujud. Ini jenenge sujud. Tunduk ambek kabeh kersane pengen. Misalnya kita bojo sudes, ya enak. Kena arah harmonis pantas, mergo bojom juga. Nah bojom harmonis ora mbok lus-lus kan gak pantas. Mun bojo kula nganti saiki arep-arep kula ngamuk. Perkarane nggih ngoten. Kula jajal, semua jenengan kepen mbok wales ora mbok wales. Malah enak ta mbakmu. Aku nak arep mah yo terus pantas. Orang ngekek yo pantes, ngomong ngekek wong ngamuk.
Jadi ajane gampang urip kowe terkenal di bojo judes, cara jarang goncekan, jarang harmoni, tangga maklumi. Mesti nyalano bojo, penak gitu bojo judes. Cara kowe rapati nafal kowe mesti wong nyalano bojo. Kowe di bojo ramah lupa nabian, kelaparan mesti wong nyalano kowe kabeh. Wong bojo apike ngono dibaro kelas. Saiki ana pada Imam Syafi'i judes yo oke. Apik yo. Kowe ulama tenan. Aku lho cek eling kata-katane. Man asa ilaika faqat atlaqaka. Wong sing eleki kowe berarti bebasno kowe. Bebas tenan. Wong tukang ngrasani kowe elek kowe cek ketemu ning jualan cek apa solid kan kiamat. Kono yo maklumi. Perkarane jen musuhe. Wah, kowe damai. Aku lho duwe kata-kata Durrus Syafi'i. Terus Imam Syafi'i lucu nggih, Pak. Niki sing kanggo hafal Quran. Agar bunyi maca Quran ku khatam. Jadi luwih hebat Imam Syafi'i dibanding Gus Dur. Nah Gus Dur takoki Gus, ada ini orang rasional kenapa kok sering ning kuburan? Habis sama orang hidup ditipu melulu. Dari konconan wong urip dibodoni wae. Nah, orang mati kan sudah tidak bisa apa? Menipu. Iku yo nane Gus Dur. Jadi Gus kenapa sering ke kuburan? Habis dengan orang hidup sering apa? Ditipu. Nah Imam Syafi'i walian. Tiap malam tuh khatam Quran. Itu Imam Syafi'i sudah gitu itu masih kalah dengan Imam Bukhari. Imam Bukhari itu kalau pagi itu khatam sampai jam 4. Malamnya bayi khatam lagi sampai subuh. Jadi satu hari dua. Jadi kalau ditanya kenapa Imam Syafi'i engkau kok bisa khatam Quran tiap malam dan penuh? Lah iya jagungan sampai wong sing tak senengi wae asik. Jagungan mbek menungso sing pinter wae asik. Pemenang jagungan mbek pangeran. Dimang jagungan mbek makhluk, aduk jagungan mbek napa? Pangeran. Jadi dia ya asik saja. Dan dia dengan penuh ta'adzuz. Ta'adzuz itu angkuh tapi benar. Kalau bahasa Arab itu ya kalau sombong itu takabur. Tapi kalau sombong tapi benar namanya ta'adzuz. Namanya ta'adzuz. Jadi kalau sombong benar namanya ta'adzuz. Dari Imam Syafi'i, "U'izzu nafsi an ayatakallama bi makhluqin." Saya ini menghormati diri saya. Kalau saya bisa jagungan dengan Allah, ngapain jagungan sama makhluk? Jadi tiap ngaji kok eling penjagaan Mustafa. Ah makhluk enceng. Maca Quran meneh. Misalnya kangen bojo anak, makhluk terus sampai dia ringan baca Quran khatam karena dia mikir daripada jagungan mbek makhluk ora jelas ada jagungan mbek sinten Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulama dulu itu tertanam ini namanya mikir, dia sudah tertanam mikir. Sama seperti Sayyid Zainal Abidin itu pernah dia sholat terus rumahnya itu roboh, kebakar. Ketika kebakar orang teriak-teriak, ya Sayyid Zainal Abidin rumah Anda ini terbakar, dia sholat asal. Sampai orang memadamkan api, bajunya mulai kena api itu dia masih sholat. Ketika ditanya, apa tadi Anda merasa ada api? Enggak, saya tidak merasa ada apa-apa. Kenapa Anda tidak merasa apa-apa? Saya sedang asik dengan Tuhan. Tapi tadi ada api, masih menakutkan murka Tuhan. Aku kena geni paling mati, nak kena murkane pangeran. Gak barbar nganti dunia nopo. Itu orang dulu. Jadi orang-orang dulu itu memang wakorofikal di hatinya sudah tertanam begitu. Tidak sekedar sholat rutinitas. Tidak sekedar, memang mereka sudah punya prinsip bahwa kebutuhannya kepada Allah itu hebat. Sampai Imam Syafi'i itu janggal. Wong kok asik jagoan mbek makhluk itu maunya apa? Itu dia asik tiap malam baca Quran khatam. Terus pagi biasanya orang mriki 7:30 baru ngajar. Ngajar sama muridnya namanya Imam Muzani, Imam Buaiti sama Imam Rafi. Kalau ngajar beliau Imam Rafi bagian nulis, terus Imam Buaiti itu teman berpikirnya. Sama Ahmad bin Hambal itu termasuk ngaji. Ya ngaji aja ditanya. Paham ya? Terus ini pentingnya mikir. Nah itu sujud namanya. Dia sudah tahu. Kan kita misalnya sampai takut pengiran iso jawab. Mesti nak sholat piro? Napa susuk 10 menit. Nah jagungan paling cepat. Setengah jam itu. Apa lebih asik kamu jagungan sama si A si B ketimbang sama saya? Kan iso jawab. Misalnya Allah tanya. Mesti nak sholat pas susuk pira menit? 10 menit. Tapi nak gue jagungan Mbak Fuadin paling cepat piro? Setengah jam. Apa betul Fuadin lebih penting ketimbang saya? Lebih asik ketimbang saya? Kena iso jawab, ketok kan. Tidak bisa kan? Mulane kula paling pede ki pas ngaji, kan mulang pangeran, nerangno pangeran. Mulane kula ora hisabe. Ini penting kula aturaken biar sampean itu tidak terjebak. Jadi ini masalah prinsipnya orang alim, biar sampean tahu khas-khasnya orang alim. Banyak orang yang protes, Gus, kenapa jenengan kalau pas ngaji asik nak ditamoni ra asik? Cangkemmu om, ya beda, ngaji mesti bener kok. Nampa tamu ra mesti napa? Bener. Kecuali tamune itu ya itu tadi nak tepaan takdir ya enggak apa-apa.
Pak kula baleni malih. Ini penting kula aturaken. Jadi nak sampean ditegur kenal niati silaturahim. Nak ora kenal ngilangkan kebencian, ngilangkan tomak, ngilangkan peleceh. Terutama tomak, yang paling berat ngadepi wong. Kula sering berkali-kali bina santri-santri kula. Gus, nak kancanan wong sugih rawan tomak. Nak kancanan wong ayu rawan syahwat. Iya kancanan wong larat lawan melecehkan. Lho nggih, sampean ketemu wong ayu rawan salah, kuwatir syahwat. Kuatir selingkuh, kuatir macam-macam. Kenal wong sugih rawan tomak. Kenal wong elek padha rawan ngenyek. Elek untune metu kere. Padha wae ngenyek dosa. Utawa ketemu santri melarat rawan bobot budak. Menjadi candu alam nganti rupane ra rupa wong. Kiyaine men ngongkon mergawe ngacono duwe. Lho tak dalamku ganteng-ganteng, sampe tak dalamku sing itu ya perkarane kula jarang ngongkon. Kula sering ngomong mbek bojo kula. Urip ning donya coba dari Quran liyab luakum. Kenal wong ayu rawan syahwat, kenal wong elek rawan ngenyek, kenal wong sugih rawan tomak, kenal wong kere rawan melecehkan atau memperbudak. Sama ini jenis liap luakum kabeh ku coba. Kenal pangeran kan rawan apa kan? Kan bener Imam Syafi'i, kalau saya bisa kenalan dengan Tuhan dan asik dengan Tuhan, ngapain asik dengan yang lain? Angger eling ngoten niku ape lainane Qur'ane ra sido. Dua jam nganti khatam. Nah, sampeyan kan khatam perkara nganyahno kok nek semaan ben lancar iku perkara Nah, iku order urusan apa? Ya tapi luwe apik dibanding hafal Quran. Tapi ora level wis ulama ngoten-ngoten niku mboten. Lah muga-muga disepuro pangeran anane niku. Mun kula terusno ya. Wah, muga-muga ya nak sujud ora geblak wah bahaya tenan. Wah, ketemu golek ketemu pangeran pas ketemu malam ini naudzubillah napa? Mingkau bahaya. Faya qulu ayuhan nas lahiqat kullu umatin bima kana ta'bud wa baqitum antum fala yukallimu yawma idzin sapa ilal anbiya ora dawuh pangeran yawma idzin al anbiya faya quluna farokna nas fid dunya wa nahnu kunna ila subati farok namun misai kita farokonan nas to farok namun misai kita ana sae manusa fid dunya ing dalem dunya wa nahnu te kita kunna kita ila subati maring ngancane manusa fa ing dalem dunya ahwaji kuwi butuh lahiqat wis metu sapa kullu umatin bima kana ta'bud dan iki Wanah nute kita nang tadiru ngenteni kita robana ing pengiran kita ala dikun anak but. Supaya kulo mongko dawuh sapa Allah ana rabbukum. Aku lho pengiranem sing mbok enteni. Supaya kulo nah mongko padha ngucap sapa mukmin sing kidul-kidul wong sing ora pahaman. Nauzubillahi napa? Sing karo lucu lho. Malah disampe masyaallah wis. Kulo maca hadis iki mriyang kan. Iki piye nek santri kudu ngene. Pas kangen pangeran pas ketemu malam ini napa? Nauzubillahi napa? Masyaallah. Kedunya ini ning dunya ingat subhanallah pas ketemu pangeran muni napa naudzubillahi napa saya kulo mengko dawuh sapa Allah taala hal benakum wa benawa ayatun ta'rifuna biya iki ape pangeran cek takok kowe be Allah cara ketemu iso niteni tapi jawabe saya kulo nang nggih saged lah mau apa nyatane ora iso mau kan ra iso to tapi tetep saiki muni saya kulo napa nah fayuk syafu an sakin Yo yauma yuksafu an saqi wa yat'auna ila sujudi fala yastad. Faisafu maka den buka apa an saking saking satir saking hijab. Bareng hijabe dibuka terus kenal Allah tenan fayakhiruna sujadan ajmaun. Wong mukmin iso sujud. Wala yaqalan ora kari sapa ahad nang suci kana kang ana sapa ahad sajada sujud sapa ahad di dunya. Tapi oleh sujud sumatan krana pamer. Wala riya'an lan ora krana riya' wala nifakon. Wong sene donya sujude mok krana pamer riya munafik ila sara kecuali dadi podhoru gegere wong iku tepon dadi sak blabak wahidan kang siji kunceng gegere kulama arada ayat sudah qara ala qofa tiap ape sujud malah dikangkang malah terus geblak bareng geblak wis bukti sujude ra bener diangkut malaikat dijeblokno napa neraka kala mboten iki tenan ora samriyang, kowe saiki sujude dibeneri. Urung maksude urung terlambat, Pak. Iki isine biduan to jeneng donya to. Maksude iki urung ora maksa, urung napa? Tenang ae sampeyan mas dadani ora kok mriyang saiki. Mriyange sok ben ae saiki tenang ae. Ya ditata ae saiki sujude napa? Surah Sumayur yarfa birrona wa musiuna wa qad adana fi suratil latiran. Fayaqulu ana rabbukum fayaqulu na'am anta rabbuna salasa napa? Marot. Kalau waca sing alinea kedua sing niku sing seru-seru. Niki sing bakat. Haddatsana Abu Quraib qala haddatsana Abdurrahman al-Muharibi an Ismail bin Rafi al-Madani an Aziz bin Abi Ziyad an Rasulullah an Ansar an Abi Hurairah.
Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqud qala. Yaqudu ngalap sapa Allah taala lil madzlum minaz zalim. Wong sing dizalimi dikai hak menuntut sing mendolimi. Hatta idza lam yaqab tabiatin atin ka hatin ja'ala wa malakan malaka ala surati uzair fatat fayat fa ja'ala wa malakan ala surati isra fatat tabauna sara. Kemana ada munadin asma'al khalaika kulam faqala. Ala liyal haqqul umatin bi alihatihim wa ma kanu ya'buduna min dunillah. Fala yabqa ahadun kana ya'budu min dunillah syai'an illa musilalahu alihatu binate. Semua jadi misalnya sing sumeneng dhuwit, ya dhuwit udah dadi pangeran, sing seneng wong wedok sawangane dadi pangeran. Terus sing tahu disembah sing di dewa-dewaan ning donya, sumakodat hum ilan kata idza lam yabqa ilal mukminun. Nah, mau karek wong mukmin, fihim al munafiqun. Tapi sebagian wong mukmin ana sing mentale munafik. Qala ta'ala ayuhan nas zaban nas. Manusa kok ijek ning kene wae zaban nas wong wis do mire. Ilhaku bi alihatikum wa ma kuntum ta'budun kono nyusul pangeran sing mbok sembah. Fayaquluna wa malana ilahun illallah. Mboten Gusti kula ngenteni Allah tok wong pangeran kula namung Allah wa ma kunna na'budu ilahan ghairuhu kula namung nyembah jenengan. Wa Allah sabbatahum. Semaya kon misalnya. Alhiku bi aliyatikum pangeran gak ngakoni tapi. Jadi kowe ngeklaim nyembah Allah tapi Allah gak ngakon. Wah ya repot tenan. Alhiku bi aliyatikum wa ma kunna fayaqul kal bainakum wa baina rabbikum min ayatin ta'rifuna hada. Kowe roh misalnya pangeran muncul, tak kowe kenal fayaquluna napa? Naam, gue kenal Gusti. Fayat ajalla lahum mongko pangeran muncul lahum min azamati sange sifat ague ma'arifunahu annahu rabb. Fayakhiruna lahu sujadan ala wujudihim. Nah wong mukmin tenan iso sujud nganti sungkem ning pangeran. Tapi wayaqau kullu munafiqin ala qafahu, wong munafik terjengkal aplang-aplang wayat alwa aslabahum kasosa silbakor kaya sungune sapi. Jadi gegere ku atos keras kok sungune sapi. Nah iki bila mencari napa? Dipun nggih kula niku insyaallah nggih kula wingi men kodho kalian Mas Rum wis niki tak niati muludan ya, tak niati muludan. Terus masalah sujud niku penting sangat. Quran berkali-kali ngendikan as-sajidun simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Nabi zaman sugeng paling sering ngendikan ya Rasulullah saya ingin di surga sama engkau. Nabi jawabnya satu. Fa inni ala nafsika bi kasratis. Mulane ngaji niki diniati ikhlas. Kula niku ya kula nggih ngeten iki nganti kula mati nggih ngeten iki. Terus kula nak badhe ngaji teng pundi-pundi kula persiapno tenan jen materi saking ulama-ulama sing ikhlas. Kula berburu kitab kage materi-materi ulama sing ikhlas. Mboten sekedar sinau memang saya jiwai. Memang karena masalah sekarang itu logika berpikir tentang ketuhanan itu kalah dengan materi. Misalnya protes kula. Gus jenenge wong ra duwe dhuwit ya bingung. Jenenge wong ra duwe pangkat ya bingung. Wes aku menungso ra duwe dhuwit bingung wajar. Ora duwe pangkat bingung ya wajar, tapi kita mesti luwih bingung nek gak duwe pangeran. Paling gak kowe cara berpikir selalu bandingkan dengan pangeran. Misalnya ngaten, saya sekarang tidak punya uang, padahal besok bayar listrik. Saya sekarang tidak punya uang, padahal anak saya di rumah sakit. Dan saya dulu juga pernah mengalami berkali-kali gitu secara nyata. Itu tetap kita berpikir, ya Allah saya ini besok anak saya di rumah sakit, kok nggak punya uang untuk jemput. Oke lah kita bingung. Tapi tetap ngene. Lah iya, besok ora ijek sih. Kayak apa kalau sekarang saya tidak punya Tuhan, saya tidak punya harapan. Saya sekarang itu bisa nulung anakku sesuk, aku ijek duwe nafas. Nafas bergantung oksigen. Saya lebih butuh sekarang kepada Tuhan yang menyediakan oksigen dan kesehatan. Jika paling tidak kamu terlatih bahwa butuh kamu pada Tuhan itu halan sekarang sekarang. Begitu juga anak misalnya di rumah sakit 3 wulan 4 wulan go mari go ora kan tetap kebutuhannya kepada mari itu 2 wulan 3 wulan seminggu. Yang butuh sekarang juga adalah ridhane Allah, sepurane Allah, rahmate. Dan sekarang juga hebatnya Allah toh itu ada. Saking rahmane Allah toh itu ada. Sehingga semua yang kita alami gak nganggu syukur. Seperti saya sekarang, saya ini orang alim misalnya. Saya kadang ya khawatir, anak saya itu kayak apa. Saya kadang ya khawatir kok nang suul khotimah. Engko bojoku nang suul. Kadang saya khawatir, tapi khawatir itu mesti saya buang. Gusti, suul khotimah itu somben, aku lo badhe mati. Tapi sekarang juga hubungan saya dengan jenengan itu jenengan welasi. Kalau saged sholat, kalau saged zakat, kalau saged sedekah, saat ini saged mulung. Jika was-was suul khotimah itu hilang, kelakuane setan. Ben aku ora syukur mbek pengen. Pasti begitu, orang alim yang wali mesti begitu. Saya sebagai manusia kadang khawatir, tak rewangi ini ngonang suul khotimah. Tapi saya akan tak lawan. Suul khotimah umpama iya rak sok mbek. Sekarang saya sama Allah, rahmati Allah ono mulai saiki bisa bernafas, bisa mulang, bisa sedekah, bisa macam-macam.
Nanti setan datang lagi. Tapi sok ben ngono iku nak kowe suul khotimah amale ora dicatet kabeh. Lebur kabeh. Sing ngomong kan kowe setan. Aku ora entuk kabar iku kok Allah kok. Ilang dah kasih tadi. Kowe kudu kali-kali setan ngomong ngono nabi ora nabi iku kabar setan sing kabar mesti bener Allah. Lah aku ora ngarep entuk kabar kok wong aku ora nabi. Paling ndak setan iso hilang karena kamu lawan itu ndak mes. Selama ini kita sering diintimidasi, malah kadang sebagian kiai sing berlebihan kula nu ora cocok. Wong amal kadang ora mesti husnul khotimah, direwang ibadah ratusan tahun kadang gak suul, kadang suul apa? Itu tidak penting, mun ngandel kula. Setiap detailnya amal mesti ana ganjarane. Fama ya'mal misqala dzarratin khairan ya. Amal cilik kaya apa tetep ana ganjarane. Ora ana suul khotimah. Suul khotimah ora usah kuwatir bisa ane setan. Mun ngandel kula. Soal kita sebagai manusia itu tidak yakin. Jangan-jangan aku pas mati cuman pas dadi wong elek. Nak kowe iso kuwatir dadi wong elek, kowe iso berharap dadi wong apik karena potensinya sama. Tapi potensi sama ini bisa kamu unggulkan sing mesti dadi wong apik mergo berdasar sifat Rahman Rahime Allah. Ora kok malah sing potensi eleke mbok gedhe-gedhekno ambek kowe mamang rahmate kuwi jenenge nyek pangeran. Bismillah Al-Quran di bulan baleni tiap surat, kecuali surat Baroah. Artinya apa? Allah piyambak yang resmi, yang diumumkan sifat Rahman Rahim. Mana orang ulama sing bali lo Baroah lah maca Bismillah. Bismillah barang apik. Nah, akhir ulama ahli Qur'an bingung kan kena ulama sing bali lo itu perkarane urusan apik. Mergo ulama Qur'an sebenarnya itu khilaf. Ada yang mengatakan Bismillah enggak ditulis di Baroah bukan karena ayat useh. Sampai lihat di khilaf-khilaf ulama Qur'an. Karena dianggap bagian dari surat Anfal. Jadi sebenarnya enggak diikutkan Bismillah itu karena dianggap bagian dari tema Anfal. Jadi tidak semuanya berpendapat haram karena itu nazalat besar. Surat baru bangsa perang ora baru atok surat Ra'd ya perang. Surat liyane ge akeh. Ya cuma wong ra maca ora usah maca ngono ae. Dibang mari geger. Kula lah ngerti takoki tiang-tiang sing alim-alim. Lah jenengan dhewe nak pasti man ora tomo. Yo di kowe mergo kowe ora paham men tomo ngono. Dibang mbok ahmo atau ora mbok ahmo. Ya atau ngoten ku segera rame ke. Tapi sebetulnya itu biasa. Kula baleni malih. Kula derenge mriki madosi kitab niki. Saya ini sebagai akademisi cuma saya bandingkan ini di Bukhari di Muslim. Termasuk akhirnya saya kesulitan nyari padanan ini. Ternyata saya ketemu di kitab saya yang namanya kitab Majmu' di Muqaddimahnya. Saya nyari bab-bab ketika Imam Syafi'i mau kapundhut itu di Majmu' juz 1 itu ada tarikh-tarikh Imam Malik sebelum kapundhut, Imam Syafi'i sebelum napa? Itu saya sampai tulis bednya. Imam Syafi'i ketika mau kapundhut itu lucu. Ternyata beliau hanya menghentikan itu. Dia punya syair begini, kula nu hafal saya. Ya Allah, qasa qalbi wa daqat madzahibi. Sekarang hatiku sudah tumpul. Otakku juga sudah tumpul, semua ikhtiar sudah tumpul. Yang enggak tumpul cuma satu. Saya itu tahu bahwa engkau itu maha pemaaf. Terus bait keduanya, ta'azumani zambi, falamma qabiltu. Falamma qarantuhu. Sebetulnya saya ini merasa dosa saya juga banyak. Tapi seyakin-yakin saya bahwa dosa saya banyak. Tetap saya yakin bahwa ampunan engkau lebih banyak. Mboten ngarah dosa kula mbek ampunan jenengan kathah. Ampun dosa kula mboten ngarah terus. Sampai muridnya akhirnya sing teko mau nangis itu ora sida, mboten murke wae guyu-guyu. Kula nggih yakin Gusti dosa kula nu kathah. Tapi sak kata-kata itu dosa kula tetap roh sik akeh ngepurane. Terus ayat yang ketiga itu malah lucu. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in qalat nafsi bi jurmin jahannam. Terus saya baca itu tuh nangis. Dan itu pasti saya lakukan. Saya sebelumnya sudah berpikir gitu. Cuma golek kanca kok rantuk ngono, paham. Jadi ya kanca ini kan naruh gunane maksudnya. Saya sebenarnya sudah lama berpikir gitu, tapi golek kanca kok rantuk. Maksudnya kanca sing imam sing Mustafa kan orang penting. Ternyata Imam Syafi'i itu persis. Saya itu dulu ya, Gusti ade kan saya nanti di neraka. Misalnya gampangannya aku sebenarnya bun neraka, Mustafa ya orang misalnya bun neraka. Itu Imam Syafi'i ternyata bayangkan gitu juga. Fa'in tantakim minni falastu bi'aizin. Andai kan nanti engkau menyiksa saya dan saya jelas-jelas di neraka, falastu bi'aizin. Saya tetap tidak putus asa. Wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Meskipun saya masuk neraka karena dosa saya. Itu saya dulu nyari teman yang ngomong gitu tuh nyari, ternyata ketemu saya tuh syukur. Sampai saya entah sudah berapa gara-gara nyukuri. Sampai istri saya bilang, Gus jenengan nak sinau kayak ABG. Untuk ngono kok seneng kowe ora karo aku. Aku untuk kanca anyar, maksudnya kanca gablek yang maksudnya kita.
Artinya Imam Syafi'i itu cara berpikir sama seperti saya kan begini ya. Cara berpikir saya itu kan dulu gini. Akhirat meskipun neraka selamanya kan tidak bisa merubah Tuhan. Apa sih dikjayanya akhirat dikersane Allah? Akhirat kan tidak dikjaya kan? Yang dikjaya tetap Allah. Akhirat tidak bisa merubah konstitusinya Allah. Artinya misalnya saya di neraka, tetap nggak bisa merubah sifat rahmannya Allah, tidak bisa merubah sifat pemaafnya. Makanya kata Imam Syafi'i, andai kan saya di neraka sekalipun ya Allah, saya tidak putus harap. Karena sifat neraka tidak bisa merubah sifat rahmannya Allah. Jadi Imam Syafi'i, wa intan takim ini, meskipun engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, falas tubiai dan saya tidak akan pernah putus asa. Karena Allah tetap bisa merubah. Akhirat tidak bisa mendikte Allah. Aku disini golek bola tapi orang tua. Artinya saya ini ya merasa benar ya, cuma kok pernah di bola imam. Tak golek ini isya ora ketemu. Maksudnya yang luwes vulgar. Rada orang cilik-cilik kalau Imam Syafi'i jelas nang. Imam Syafi'i jelas dia merebut fa'intan takim ini. Nah Abu Nawas kan ngomong tapi nyerempet-nyerempet tomo. Gusti misalnya kula mun sowan jenengan wa intatrut terus kula ngetok-ngetok pintune jenengan, jebule jenengan tolak. Terus pamayar ham siwaka terus kalau boleh isi inter gue sih bingung nggak pura apa mau pamayar ham nopo siwaka wa intatrut pamayar ham siwaka kan isi gulai Imam Ghazali juga gitu Gusti misalnya ngamal kulo nu dua kitab khusus omongane wong sing meh kapundhut mulai Imam Ghazali Imam Syafi'i nak gue rata kitab nomor boleh ngomong kaliber sing ngadepi nopo kematian Imam Ghazali mau kapundhut di sempat. Ya dia sholat subuh, sorenya tuku kapan? Sorenya tuku apa? Ditakoki ibadi. Kak tuku kapan go opo? Yo kok mati sesuk, dari tenang ya. Dari kok mati apa? Wah ora ngarep mati mos. Ya bareng dhewe bar sholat subuh terus kondo adike. Ale kabil kapni. Nek kapan ku jupuk? Bareng dijupuk terus ya dia baca-baca apa guyon-guyon gitu terus ya terus kamu jadi. Nah itu lucunya wali-wali yang temannya dia itu cara sekarang itu perjalanan 2 hari karena dulu udah ada mobil. Itu udah ada yang terlambat. Ya pas mau dimakamkan tuh pagi sudah di situ. Orang-orang kan jaga. Kamu kenapa tidak terlambat? Malamnya saya sudah diberitahu Allah kalau besoknya Imam Ghazali kabudut. Jadi segera terlambat yang podo wali. Jadi Imam Ghazali roh mati wis dia mending perjalanan menuju Imam itu. Jadi itu. Wah, ora kaya kowe. Ngaji ku prai lagi oh gebak kabudut. Wah, seramutu. Ya tapi di bangku itu nggak ora jelas, ora jelas bisa. Nah itu yang nggak terlambat karena malamnya itu ada yang mimpi Rasulullah itu kabudut. Padahal Rasulullah jelas tidak kabudut. Terus mereka mentawilkan ini maksudnya mesti Imam Syafi'i karena orang yang warasatul anbiya itu Imam ada mimpi yang kelas ringan, mimpi Nabi Adam kabudut. Ya mesti mereka itu adalah cara nafsirkan itu tunggal, mesti Imam Syafi'i. Kan nggak mungkin Nabi Adam kabudut tafsir Mustafa mati kan nggak mungkin. Jadi terus malam itu langsung dia menuju sinten? Imam Ghazali. Nah, pas Imam Ghazali ya mau persiapan apa nggih? Ya sudah tidak terlambat mau sudah berangkat. Nah, saya kira terlambat yang mobilnya banter-banter. Ditelepon terus mobilnya apa? Banter. Warga mayat mubang-mubang jadi akhirnya tidak terlambat. Batin penting kolaborasi. Jadi Imam Syafi'i dulu tuh saya berpikir begitu. Mosok akhirat itu iso ndak iso piye ning ngarepe Allah. Tetap hukum tertinggi napa? Ternyata Imam Syafi'i secara vulgar ngendikan ngoten. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Andai kan engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, itu pun tidak menjadikan saya putus asa teng rahmate jeneng. Nah, karena sifat rahmane jenengan enggak bisa kalah oleh neraka. Mulane niku kalau saya dulu pernah juga dapat cerita itu di kitab-kitab. Ada seorang rajul gitu yang di neraka. Itu dia tepiridan ya Hanan di dateng akeh welasi padahal neraka umum kecet-kecet dia tetep ya Hanan sampai malaikat itu takok wong kowe karuan disiksa isih muji ya Hanan den maksudnya wong kowe karuan disiksa isih muji Allah ya apa ya Hanan jawabe dene enak masih aku disiksa sifatnya Allah tetap ya Hanan zat pemberi maaf zat yang kasihan yang apa akhirnya malaikat itu matur Tuhan ya Allah padahal Allah tentu lebih tahu ada seorang rajul di kok rijanam yang telengen neraka. Dia itu muji-muji engkau ya Hanan ya Manan. Terus dari pengiran, ya saya tidak tahu. Panjen tak tes. Dia ini seneng aku pas ning swarga pun neraka dia seneng. Terus Rasul tak tahu, wah dia seneng banget. Akhirnya saya pengiran, ya wiridane swarga. Itu saya harus betul baca kisahnya. Harus saya itu
Jangan sampailah sifat rahmane Allah, sifat pengampunannya Allah, pemaafnya Allah kalah oleh terornya setan bahwa kamu itu ahli neraka. Itu setan. Tetap sifat ampunannya Allah jauh lebih luas ketimbang yang kita bayang. Mulane bener Abu Nawas. Kula ngakoni Gusti Dunubi misu ada di Romali dosa kula kaya jumlahe pasir sego. Tapi sepurane jenengan tetap lebih gede. Yang penting kula aturaken dadi sampean penting sakniki sujud yang bener. Kok usah kakan donga, pokoknya sujud itu yang bener. Ya dimulai dari rambut kita, ya, organ kita sampai Nabi ngendikan wa mukhri wa asbi. Nabi nyebut nganti napa wa asbi, mukhnu sumsum. Wa asbi itu urat. Jadi Nabi itu kalau sujud itu sajadah laka wajhi wa basori wasam lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwati fatabarakallahu ahsanul. Jadi sujud itu tadi Nabi nak sujud itu seru tenan. Zat yang mengatur mata, ngatur telinga, ngatur sistem organ tubuh. Syaqqa sam'ahu wa basar. Ora kok sujude sampean. Wah nak sujud jare donga manti utangku akeh. Pengiran kon melok nyaur. Sing gadene BPKB sapa? Senengane ngelok-ngelokno sinten? Pengiran ono. Tapi ini demi saya badhe kaji. Ibadah melarat itu ora kaji, qanaah. Ono. Mboten nanti kepen kaji nggih monggo tapi urutane wong melarat itu ibadah napa? Nah, ambil sabar. Muhammad ini tenan, mau hadis sing mesti tapi sampean mau anut Imam Syafi'i mawon. Jadi Imam Syafi'i kula nganti tak apal loh. Jadi sing kula mengenang tenan itu beliau secara vulgar, secara jelas fa'in tantakim minni falastu napa biayisin. Andai kan kau menyiksa aku pun saya ini tidak akan putus asa. Wa in ka kholat nafsi bi jurmin napa? Jannah. Ini kula donga kersane jenengan menjaga rojak harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun jenengan ngambil kula. Kita memang ingin sekali meninggalkan dosa kesalahan, tapi sing pun jenengan harus yakin ditobati dan ingin sekali dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Afu ya Karim ya Rahim. Lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa lakal hamdu hatta tarda. Lakal hamdu mil samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'. Lakal hamdu ya Allah idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa lakal hamdu ya Allah hatta tarda. Innaka ya Rabbana afun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Karim wa'fu anna ya Rahim. Allahumma shalli wa sallim ala habibika Mustafa sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala Ibrahim wa shalli alaihi wa ala kalimika Musa safika Isa ya Allah wa khalilika Ibrahim wa man arsaltahu min al-malaikati wa ruhaniyin wal malaikati wal muqarrabin ashfi'na ya wa indaka ya wa hatta nalqaka wa anta an aradina ahyina mutamassikina bi sunnati wa ta'ati wa amitna ala hubbihi wa jama'ati ilahana ya wa anta qayyimus samawati wal ardi wa anta musabbitu qulubina bil iman fasabbit qulubana ya wa bil iman Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atika ya rabbana ya Allah min ghairi haulin minna wa la quwwata illa ta'ala bi syai'in qadir Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.